Ta happy. Ayan. Ayan. Unlock mo dito. Wah. Ito pa. Wow. Tatanggal na. Lagyan na. Oh, hot to hot. Oh, dito pa, baby. Oh, sit ka, sit. Oh, dito. Wah, galing mo, baby. Dito pa. Wah. Doon tayo sa kabila po. Dito po. Wait lang po. Sige yan. Tapat mo po. Pindot mo po. Lakas mo po. Na. Yan, go. Wow, galing nga. Dito pa, may isa pa po. Okay. Galing nga. Doon pa sa kabila. Apa? Ay, dito pa, baby. Marami pa. Ito, baby. Dami. Ito. Dito. Move ka. Wow. Hindi pa natanggal tayo, baby. Okay. Move dito. Sige pa. Na. Ganyan. Ako lang po. Okay. Wow, galing nga. Tapa pa. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. Ayan pa. Sige pa, tapat mo pa. Okay. Pindot. Go, pindot. Lakas. Ay, higpit yan higpit. Okay pa, daddy. Try ko, daddy. Dito ka na pa, dito. Okay. Sige pa, pindot. Dalawang daliri. Nang tatanggal na. Alas na lang. Tapa. Ito. Move ka. Ito. Tama, isa pa. Ito, baby. Last na. Pindot mo. Tawag ka to. Nag-lock. Okay, baby. Tanggal na, Wow. Wow. Marami pa po. Yan po. Yeah. Okay. Okay. Bye-bye, mga idol. Yeah, say bye-bye pa.
Hey? Dito pa, dito. Oh, ito, tapat mo na. Yan. Hold mo matlakas po. Up, up. Okay. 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 Oh, move ka po. Move ka po dito, baby. Pag ganito ka. Yan. Okay. Eh, sit. Sit. Ito mo na. Oh. Move ka pa. Move ka pa. 3 na lang po. 3 na lang po. Last one. Move ka po dito. Baka malaglag po. Yan. Opo. So, two, one. Dito pa pa, baby. Dito pa. Two, Ay, dyan pala. too big, too big. Ay, ito pala. Ito pa. Remove mo po ito. Yeah. Ito pa. Sige pa, dyan pa sa taas. Okay. Sige pa, pindot mo pa. Ako, malakas ha. Ito pa pa. Last pa po ito. Ito pa pa. Ayos na tayong dalawa. Ito pa. Dalawa pa. May ito pa. Ito, baby. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Yun na. Oh, mabigat po. Oh, sige. Tapat mo pa. Oh, sit ka po. Papakita mo kay Uma. Tinatanggal mo yung trip mo po. Uma ka mo. Papindan mo to. Ngayon pa, meron pa. Sige. Tanggal po namin yung crib. Oh, rescue natin si Mama. Iya. Yeah. Oh, delikado to ah. Mahigpit to ah. Oo, wag. Hindi mahigpit yung paa mo. Sige po.
Dito lang po. Diyan ka lang po. Wait mo, daddy. Wag mo na, wag mo na. Wag mo na, papa. Ay! Oo, malalaglag na, lalaglag na. Alis ka na po dyan. Tatanggal na po. Okay, done na po. Done na po kami ni Baby Tio. Pero baby, good job. Fist bump. Fist bump. Apa. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Baba. Apa.